Fatlaður maður í hjólastól sem býr á sambýli á vegum Reykjavíkurborgar hefur í tvígang slasast eftir fall. Lögregla rannsakar málið. Ef samstaða þjóðarinnar eftir að 17 ára stúlka lést eftir hnífaárás verður til þess að slíkt endurtaki sig ekki, markmiðinu náð, segir sóknarprestur. Vinkonu stúlkunar segja að hún sé hetja sem bjargaði mörgum mannslífum. Öll spjót beinast að Ísraelsher eftir að kona með bandarískt ríkisfang var drepin á Vesturbakkanum í gær. Fjölskyldan og Sameinuðu þjóðirnar krefjast opinberrar rannsóknar. Viðgerðir á götum í Grindavík eru hafnar. Óörugg svæði verða girt af og samtals verða settar upp næstum 7 km á girðingum. Framkvæmdirnar kosta næstum 0,5 milljarð króna. Ljósanótt í Reykjanesbæ er í algleymingi og í kvöld er blásið til stórtónleika. Öryggismálin eru sett á oddinn þetta árið. Gott kvöld. Íbúi á sambýlinu Hólmasundi í Reykjavík sem rekið af Reykjavíkurborg hefur með skömmu millibili slasast í tvígangi umsjá starfsmanna sambýlisins. Lögmaður mannsins segir að eitthvað saknæmt kunni hafa átt sér stað og borgin hafi vísað málinu til lögreglu. Maðurinn er á fertugsaldri, notar hjólastól og getur ekki tjáð sig með eðlilegum hætti. Í fyrra tilfellinu var verið að færa hann úr baðstól yfir í hjólastól. Og hann skilinn þar eftir í stutta stund án gæslu og fellur við það aftur fyrir sig og skellur aftur fyrir sig á gólfi úthalsari hæð. Nokkru dögum síðar var manninum ekið í hjólastólnum niður tröppur í Laugarásnum. Og við það fellur hann úr stólnum í þessum bratta og skellur fram fyrir sig og aflýst axlabrot og mögulega einhver meiri skaði. Samkvæmt upplýsingu fréttastofu var það hérna sem að maðurinn féll úr stólnum. Fjölskyldumannsins sem í mörg ár hefur barist fyrir betri aðbúnaði hans furða sig á því hvernig hann gat yfir höfuð dottið úr stólnum en hann með 5 punkta öryggisbelti. Og auðvitað séð heilt utanfrá þá auðvitað áttar maður sig ekki á því að þetta geti verið öruggt að fara svona að þegar að fara í göngutúr með einstakling sem getur ekki treyft sig og ekki búið fyrir sig hendur ef hann fellur úr stólnum og auðvitað bara með þessum afleiðingum. Fyrra slysið var ekki tilkynnt til gæða og eftirlit stofnar velferðarmála. Eftir hið síðara voru bæði tilkynnt. Flóki segir að Reykjavíkurborg sé búin að vísa málunum til lögreglu. Man skildi ætla það að fari mál tilkynning til lögreglu, að þá sé það mat þeirra sem senda tilkynninguna í þessu tilviki Reykjavíkurborgar, að það kunni að vera eitthvað saknæmt sem hafa átt sér stað, sem beri þá að rannsaka af lögreglu og á þeim grundvelli sem það gildir. Fjöldi fólks lagði leið sína í Lindakirkju í dag og sýndi samhuga á minningarstundum Bryndísi Klöru Birgisdóttur sem lést eftir hnífaárás á menningarnótt. Foreldrar vinkvenna Bryndísar segja að ef hægt væri að koma í veg fyrir að eitt annað barn verði fyrir því sama, sé markmiðinu náð. Minningarstundum Bryndísi Klöru fór fram í Lindakirkju í Kópavogi í dag. Kirkjan var opin öllum milli klukkan 12 og 5, svo fólk gæti komið og tendrað ljós í minningu Bryndísar og átt hljóðastund. Að gefa fólki rými til þess að syrgja og koma saman og sýna samhug. Vinkonunnar Bryndísar, þær tóku saman myndir til þess að sýna og gerðu líka playlistan sem er þá samansapna upp á slögum hennar Bryndísar. Og þetta er svona bara hugsað fyrir fólk til þess að koma og fólk sýni samhug, það er sína all tilgangurinn. Eins og stelpurnar, þær skrifuðu mjög falleg minningarorð sem að voru hérna í minningaratöp, lesinu upp í minningaratöp sem að var hérna síðustu helgi og þær sögðu bara að Bryndís er hetja, hún er búin að bjarga mörgum mannslífum af því að þessi atburður verður að verða til þess að þetta gerist ekki aftur. Stofnaður hefur verið minningarsjóður Bryndísar Klöru sem mun styðja við verkefni sem miða því að vernda börn og koma í veg fyrir ofbeldi. Og hans markmið er bara að láta þennan hræðilega atburð verða til þess að eitthvað gott komi úr því og ef að ein fjölskylda getur sloppið við að fara gegnum það sem þessi fjölskylda er að gangi gegnum núna, þá hefur eitthvað gott komið út úr. Stöðningur og samhugur þjóðarinnar sem birst hefur undanfarið sé foreldrum Bryndísar mikils virði. Foreldrarnir tala það bara að það er ómetanlegt að bara opna fjölmiðla og sjá skólafélaga úr Versló og svo bara öllum menntaskólum og grunnskólum vera að klæðast bleiku, það hefur verið að stoppa íþróttaleiki á 17. mínútu því hún var 17 ára og það er
náttúrulega ofboðslega dýrmætt að finna að okkur er ekki sama og þetta má ekki gerast í þjóðfélaginu okkar. Ég held að þetta bara skipti í höfuðmáli. Ég held að þetta svona þegar að hefur bjáta á í þessu þjóðfélagi þá hefur við sýnt hérna samhug og ef það verður til þess að við allavega verði einum farra svona atvik þá er það til alls sko. Dauði bandarísks ríkisborgara á Vesturbakkanum í gær hefur vakið sterk viðbrögð á Vesturlöndum. Sameinuðu þjóðirnar og fjölskylda krefjast opinberar rannsóknar. Aysenur Eski Eigi kom til Palestínu á þriðjudag til að taka þátt í mótmælum gegn stækkun landamærabyggða gyðinga í bænum Beita, nálægt Nablus. Talsmenn Ísraelshers segjast hafa brugðist við grjótkasti mótmælenda sem ógnuðu hermönnum. The army shot tear gas and live ammunition immediately. We were forced to retreat down towards the village. It was quiet. There was nothing to justify the shot. The shot was taken to kill. Pollack er ísraelskur aðgerðasinn og hefur lengi barist í hlið palestínumanna gegn landtöku Ísraela á Vesturbakkanum. Hann segir að hermenn sem hafi komið sér fyrir á húsþaki hafi skotið tvisvar, Eigi var fyrir því seinna. I heard people calling my name in English, saying we need help, come help us. 10-15 metrum fyrir aftan hann lá hún í blóði sínu. I put my hand under her head to try and stop the bleeding. I took her pulse, she had a very weak pulse, we called the ambulance. الحالة كانت حرجة حاولنا إنقاذ المواطنة الأمريكية تم محاولة إنعاش القلب لعدة مراحل لكن للأسف لم ننجح في إعادة القلب لعمله كانت الإصابة بليغة جدا في الرأس مع تفتت في عظم الرأس وإصابة مدخل ومخرج وخروج أنسجة دماغ الدماغ Pollack segir að á þremur árum hafði 17 verið drepnir í baróttu gegn stækkun landamærabyggða. Þær fréttir hafði oft ekki farið hátt. That is now receiving the light of day because she is an American citizen. It was an intentional killing that cannot be justified. Stjórnvöld í Bandaríkjunum hafa verið fáorðum dauða Eigi og óvíst er hver viðbrögð þeirra verða. So first things first, let's find out exactly what happened. And we will draw the necessary conclusions and consequences from that. As you've heard me say many times before, I have no higher priority than the safety and protection of American citizens around the world, wherever they are. Byrjað er að fylla upp í sprungur og setja upp girðingar í Grindavík, samkvæmt áætlun Grindavíkur nefndar. Bæjarráð Grindavíkur vill að lokunarpóstar verði fjarlægðir og bærinn opnaður almenningi sem fyrst. Þrátt fyrir að ekki séu margir á ferli í Grindavík er ýmislegt að vera í bænum. Það er á bilinu 5-6 verktakar á hverjum tíma sem eru að vinna hér við þessi ýmsu verkefni. Í ágúst samþykkti ríkisstjórnin tillögu Grindavíkurnefndar að ráðast í framkvæmdir í bænum fyrir næstum 500 milljónir króna, meðal annars við sprungufyllingar og að girða hættuleg svæði af. Það eru viðgerðir á götum og vegum og helstu innviðum og einmitt girðingavinnu við hættulegar sprungur. Settar verða upp samtals 7 kílómetrar af girðingum. Hægt var að byrja framkvæmdirna í síðustu viku þrátt fyrir að eldgos væri þá í gangi. Ef við getum talað góðan stað fyrir eldgos, þá komum við upp á besta stað fyrir okkur núna og ógnaði ekki innviðum. Hvernig er öryggi þeirra sem að vinna hérna tryggt? Að undan gengnu áhættumati að þá er farið yfir bara þær hættur sem eru á hverjum stað fyrir sig. Við styðjumst við sem sagt og einmitt þessa jarðvegsskanna eða GPR-tæki sem að fóru hér yfir. Bæði götur, vegi og opin svæði sérstaklega, en við gefum ekki afslátt á öryggi. Bæjarráð Grindavíkur vill að bærinn verði opnaður sem fyrst fyrir almenningi og að lokunarpóstar verði fjarlægðir. Tugir þúsunda mótmæltu víða í Frakklandi í dag ákvörðun Emmanuels Macron forseta að útnefna Michel Barnier sem forsætisráðherra landsins. Eftir 2 mánaða stjórnarkreppu tók Macron af skarið í vikunni og valdi mið hægrimennin Barnier í embættið. Sú ákvörðun féll í grýttan jarðveg hjá stuðningsmönnum kosningabandalags vinstrimanna sem fékk flest atkvæði í nýafstöðnum þingkosningum. Macron tók ekki í mála verða við kröfum leiðtoga þeirra að velja hagfræðingin Lucy Cassé í embættið.
Frá innrás Rússa í Úkraínu hafa tæplega 3.800 skólar orðið fyrir skemmdum og tæplega 400 verið eyðilagðir. Til að nemendur geti stundað hefðbundið nám byrjað að byggja skóla neðanjarðar. Framkvæmdir hófust í síðustu viku í þorpinu Bílenka í Zaporizhia. Заглублення в нас 7 метрів. Потім будемо вже переходити до бетонних робот. Це заливка нижньої плити, стін вертикалу і верхня плита. Товщина верхньої плити буде 600 мм, товщина нижньої плити 800 мм. Hálft þriðji ár frá innrás Rússa og 100.000 barna hafi ekki fengið tækifæri að ganga í hefðbundinn skóla. Kennslan fer að stærstum hluta fram á netinu. Ми маємо два кабінети і ми будемо там працювати по два класи, щодня будуть їздити. Тобто один раз на тиждень кожен клас перебуватиме у змішаному форматі. 174 дитини – це 9 класів, з першого по 9 клас. Stemt að byggingu 8 neða héraðaskóla í Zaporizhia héraði. Gert ráð fyrir að sá fyrsti verði tilbúin í október. Будемо розробляти проєктно-кошторисну документацію для того, щоб або в Новому Запоріжжі, або в Розумовці в наступному році побудувати підземну школу повноцінно приблизно на 200 учнів. Опрацюємо план дій між громадою ДСНС, нашим департаментом освіти для того, щоб в найкоротший термін відремонтувати укриття, яке є під дитячим садочком, там, де зможуть здобувати освіту приблизно 100 учнів з безпосередньо Долинської громади. Alþingiskosningar á næsta ári settu mark sitt á aðalfund Pírata sem haldin var í dag. Flokkurinn kaus sér nýja trúnaðamenn og undirbjó stefnumál sín. Á fundinum var meðal annars kosið í trúnaðarstöður flokksins. Kosið var annars vegar í stærri framkvæmdastjórn en áður og hins vegar í stefnu og málefnanefnd. Fimm fulltrúar sitja í hvori fyrir sig og sóttust 19 eftir embættum. Uppskeruhátíð Pírata segir þingflokksformaðurinn fundin og kosningarnar á næsta ári séu flokksmönnum ofarlega í huga. Hér höfum við snertingu við grasrótina, hér koma kjörnir fulltrúar og segja frá störfum sínum liðið ár og fara yfir það sem framundan hjá okkur og hér kjósum við líka yfirstjórn flokksins. Píratar hafa undanfarið mælst nokkuð stöðugt með 9% fylgi sem sami stuðningur og flokkurum fekk í síðustu þingkosningum. Kosningar eru gegnum gangandi bara viðfangsefni hjá okkur í dag. Við vorum í málstofu hérna sem að líka eru mjög fókuseraðar á kosningar og við munum örugglega hér í kjörnu pallborðunum sem við erum að fara í hérna rétt á eftir ræða mikið framtíðarhorfur fyrir kosningar. Jöklafræðingur við háskólan í Salzburg segir að eftir 10-15 ár verði engir jöklar eftir í Austurríki. Síðasta aldarfjórðung hefur eitt frægasti jökull Austurríkis, Stubai-jökullinn, tapað helmingi massa síns 45 milljón rúmmetrum að vís. So mit 8 bis 9 Stunden Sonnenschein verliert der Gletscher in seiner Höhe die 10 cm. Ich gehe davon aus, dass in 10 Jahren man keinen Gletscher mehr sehen wird. Wir werden da vielleicht kleine Eisflecken noch sehen. Gletscher, die in Österreich bis 3000 Meter reichen hinauf, die werden wir in den nächsten 10-15 Jahren kaum noch sehen. Stjórnendur þýska bílaframleiðandans Volkswagen íhuga að loka verksmiðum í heimalandinu í fyrsta sinn. Kostnaður við framleiðslu rafmagnsbíla helsta ástæða áætlunarinnar. Trúnaðarmönnum hefur verið tilkynnt áformin. Til stendur að loka að minnstakosti einni af stærri bílaframleiðslum fyrirtækisins í Þýskalandi auk varahlutaverksmiðju. Tillögurnar þykja til marks vandræði framleiðenda bensín- og dísilbíla eða framleiða rafbíla. Kínverskir rafbílaframleiðendur hafa náð góðri stöðu á þeim markaði þar sem framleiðslukostnaður lægri og hagnaður meiri. Die europäische Automobilindustrie befindet sich in einer sehr anspruchsvollen Lage. Das wirtschaftliche Umfeld hat sich nochmals deutlich verschärft. Hinzu kommt, dass vor allem der Standort Deutschland bei der Wettbewerbsfähigkeit weiter zurückfällt. Wir sind ein Volumenhersteller. Wir bieten Volkswagen, das ist unser Name, für alle Segmente an. Und uns fehlen die Einstiegsmodelle. Das heißt, da hat der Vorstand seine Hausaufgaben nicht gemacht. Und die kommen viel zu spät. Und wir brauchen ein Gesamtkonzept, wie wir insgesamt die Standorte in die Zukunft bringen.
Á sama tíma voma draugar fortíðar enn yfir fyrirtækinu. Réttarhöld yfir Martin Winterkorn, fyrrverandi forstjóra Volkswagen samsteypunar, eru hafin í Braunschweig í Þýskalandi. Þar svarar hann meðal annars fyrir ásakanir þátttöku sína í svindli þegar búnaður var settur í dísilbíla til að ljúga til eyðslu þeirra. Volkswagen viðurkenndi árið 2015 að hafa blekkt viðskiptavini sína. Svindlið hefur kostað fyrirtækið rúmlega 30 milljarða evra. Ljósanótt stendur yfir í Reykjanesbæ eins og ár hvert á þessum árstíma. Skemmtunin er hámarki í kvöld en öryggi er öllum ofarlega í huga að þessu sinni. Er það ekki svo, Linda Blöndal? Jú, það passar Birta og líka ofarlega í hugum þeirra barna og ungmenna sem ég hef hitt hérna í bænum í dag og þau eru að hugsa á mjög ábyrgan hátt þessa hluti. En hjá mér er Bjarni sem er yfir lögreglu þjónni. Hvernig ætla það haga gæslunni í kvöld? Við erum með góða sýnilega löggæslu hér á hátíðarsvæðinu. Við erum með talsvert af gönguhópum, bæði lögreglumönnum og svo starfsmönnum félagsmiðstöðanna. Þannig að við ætlum svona að reyna að vera með bros á vör og vona að börnin tali frekar við okkur heldur en að forðast okkur og eigum góð samskipti. Er gæslan öðruvísi en hún hefur þá verið undanfarin ár? Já, við höfum bætt aðeins í þessa helgina með við bara fréttir undanfarna tvær vikur og ég vil segja kannski svona 8-10 manns í viðbót. Hafið þið undanfarði verið að ræða við börn og ungmenni hérna í bænum? Já, 15. og 1. fórum við alla grunnskóluna og ræddum við krakka í 8-10 bekk og þau voru mjög ánægð með þá heimsókn og áttum bara spurðu góðra spurninga og það var mjög jákvætt og þau voru mjög ánægð að fá okkur til sín. Gangi ykkur vel í kvöld. Takk fyrir. Frammi það gæslan tekur mið af því sem að við erum öll að hugsa en það verða stórtónleikar hérna í kvöld og gleymum ekki gleðinni og miða við að hann hangi þurfa allavega fram að miðnætti, skilst mér, að þá verður þetta bara býsna góð skemmtun og það er Hulda Geirsdóttir sem verður kynnir í kvöld. Já, það má alveg reikna með góðri skemmtun Linda og það dugir okkur alveg að það hangi þurft fram á miðnætti því að þá verðum við búin. En hér verður boðið upp á frábæra dagskrá sem mun byggja stóru leiti á tónlistararfi þessa svæði sem eru auðvitað þekktur. Hinga koma listamenn af þessu svæði og líka góði gestir og meðal annars heiður sveit sem sett hefur verið saman ásamt gestum til þess að flytja ýmis lög sem tengjast Suðurnesjunum. Og ég búin að vera hér í allan dag, búin að vera óbóðslega margt fólk á ferli, það var gott viður og bjart í allan dag, góð stemming og svona lykil orðin sem maður heyrir og sér hér út allt eru kærleikur og að vera með ljós í hjarta. Og við ætlum svo sannlega að vera þar í kvöld og bjóðum allri þjóðinu að vera með í beinni útsendingu í sjónvarpi og útvarpi á Rás 2. En þetta eru ekki einu áhugaverðu tónleikandi sem eru í boði á landinu í kvöld og við ætlum að senda boltan alla leið yfir landið eins langt og hægt er úr Reykjanesbæ yfir á Raufarhöfn og Ágúst Ólason veit meir það mál. Já, Hulda, takk hérna fyrir það. Ég hér í heimskautsgerðinu í Raufarhöfn og aldeilis óvennilegur tónleikastaður og magnaður en annars þeim að Hér eru hefðast tónleika með skálmöld, hvort ég mér að minna. Af hverju fáið þið skálmöld til Raufarhöfn? Skálmöld bara einhvern veginn passar algjörlega inn í umgerðina hjá heimskautsgerðinu. Þetta er búið að vera verkefni sem við erum búin að vera að vinna núna í 1.5 ár. Og þeir bara einhvern veginn bara smellpassa, textarnir og allt þess aftar. Hvað verða margir að hlusta í kvöld? Herðu, við erum vona á svona tæplega 1500 manns. Það svona samsvarar kannski einum og hálfum Já, fyrir ekki mjög stórum hluta gesta til Reykjavíksvæðisins. Við erum bara 200 hér, þannig að þetta er stór fjöldi sem var að koma til okkar. Já, það þarf endilega að hafa smá meting hérna á milli, en Snæbjörn, þurftu þau lengi að suði ykkur að fá ykkur hingað? Nei, okkur fannst hugmyndið strax mjög góð, sko. En það þurfti kannski að þess að sannfara ykkur að þetta væri hægt að gera þetta svona stórt, sko. Þetta voru mjög stór huga strax. Og alveg ljóst að það átti að gera það á fulla leið og svona ég man ekki að séu mikil fordæmi fyrir því að þetta er svona soldin geðbilun sko. Og svo allt í núna bara koma 1502 manns sko, þannig að það virkaði sko en svo fundum við bara þeim var alvara og þá og eins og við varum að segja sko, þetta passar þetta rosa vel saman sko. Þannig að við svona
við fundum það strax að þetta myndi virka okkar megin frá. Sko. Hvað er að frétta Skálmöld? Hvaðan er það að koma og hvert er það að fara? Við tókum festivaltúra í Evrópu í sumar. Svo er ekkert núna fyrir en bara í byrjun nóvember í Eldborg ætlum að spila allar plöturnar okkar, öll lögin, allar plöturnar. Já, það er fyrst í nóvember, svo örugleika meira, sem ég er búin að gleyma. Takk kærlega fyrir það, Snæbjörn og Nanna Steina, og við segjum þetta gott hérðan úr kvöldsólunni bara hér við Örugarhöfn, og ég held að mér ætla að rokka hér langt fram í nóttina, hér undir heiðum norðan himninum. Það hljómar mjög vel. Nú að gerast allt land, takk fyrir þetta, Ágúst, Hulda og Linda. Og þó að veðri. Á morgun gengur í norðan og norðvestan kalda eða stinningskalda en hægari sunnan og austanlands. Dálítið rigning með köflum eða skúrir en lengst af þurrt suðaustan til. Léttir til landið sunnanvert þegar kemur fram á morgundaginn. Hiti á bilinu 3-13 stig. Það er Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir horfurnar næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Karlalandsliðið í fótbolta náði loks í sigur í þjóðadeildinni þegar liðið lagði Svartfjallaland að velli á Laugardalsvelli. Og það var markaveisla í bestu deild kvenna þegar Keflvíkingar börðust fyrir lífi sínu í efstu deild. Og það var að venju nógum að vera á Ólympíumóti fatlaðra í París. Þetta og margt fleira í íþróttum hér rétt á eftir. Þá skulum við fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Fatlaður maður í hjólastól sem býr á sambýli á vegum Reykjavíkurborgar hefur í tvígang slasast eftir fall. Lögregla rannsakar málið. Ef samstaða þjóðarinnar eftir að 17 ára stúlka lést eftir hnífaárás verður til þess að slíkt endurtaki sig ekki, er markmiðinu náð, segir sóknarprestur. Vinkonu stúlkunar segja að hún sé hetja sem bjargaði mörgum mannslífum. Öll spjót beinast að Ísraels her eftir að kona með bandarískt ríkisfang var drepin á Vesturbakkanum í gær. Fjölskyldan og Sameinuðu þjóðirnar krefjast opinberar rannsóknar. Viðgerðir á götum í Grindavík eru hafnar. Óörugg svæði verða girt af og samtals verða settar upp næstum 7 km af girðingum. Framkvæmdirnar kosta næstum 500 milljónir króna. Ljósanótt í Reykjanesbæ er í algleymingi og í kvöld er blásið til stórtónleika. Öryggismálin eru sett á oddinn þetta árið. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og rú.is má nálgast allar helstu fréttirnar allan sólarhringinn á íslensku, ensku og pólsku. Svo minnum við á að það er hægt að senda fréttastofu ábendingar á netfangið fréttir hjá rú.is. Þessum fréttatíma er eins vegar lokið, veriði sæl og njótið kvöldsins. Á RÚF í kvöld. Ljósanótt 2024. Bein útsending frá tónleikum Ljósanætur í Reykjanesbæ. Maður sem heitir Óve. Gráklettin og hugljúf.